Ужо не першы год у эфіры тэлеканала «Беларусь-1» навучэнцы 5-11 класаў з розных куткоў нашай краіны спрабуюць свае інтэлектуальныя сілы ў шоу-віктарыне для ўсёй сям'і «Я знаю». Дзеці адказваюць на каверзныя пытанні і выконваюць крэатыўныя заданні. Зусім нядаўна удзел у інтэлектуальнай віктарыне прынялі і нашы юныя шклаўчане Ганна Паўловіч і Арцём Баранцаў. Сумесны праект Белтэлерадыёкампаніі і Міністэрства адукацыі Рэспублікі Беларусь закліканы знайсці не толькі самых дасведчаных, але і смелых, ініцыятыўных і знаходлівых школьнікаў. Безумоўна, такія ёсць і на Шклоўшчыне. Удзел у віктарыне прынялі вучні сярэдняй школы нумар 4 нашага горада. Когда нам предложили поехать на этот проект, мы сразу поняли, что Аня и Артем – это достойные ребята для того, чтобы отправиться в Минск, потому что Аня у нас призер районных олимпиад по русскому языку, по английскому языку, Артем по математике, по физике. Это очень достойные ребята, и мы с ними поехали вместе, отправились в Минск. Удзел у гэтай віктарыне для Ганны і Арцёма быў сапраўдным сюрпрызам, аднак дзеці не разгубіліся і паказалі добрыя вынікі. Первое ваше ощущение? Ну, какой-то страх даже, что вот в Минске перед всеми буду снимать, даже как-то так волнительно. Больше боялись того, что вас будут снимать, или больше боялись того, что там такая интеллектуальная серьезная игра и соперники будут серьезные? Наверное, больше, что, ну, соперники, да, такое, могут какие-то вопросы задать, что-то не знаешь, что-то забыл от волнения. Было очень волнительно. Мы увидели, когда эту студию, было очень неожиданно, и как бы Минск такой серьезный город, столица, и было очень волнительно, что будут потом показывать по телевидению. Удзельнікі выконвалі мноства займальных і крэатыўных заданняў, для вырашэння якіх ім спатрэбілася не толькі выдатнае веданне школьнай праграмы, але і агульная дасведчанасць, здольнасць арыентавацца ў розных галінах навукі. Гэта добра атрымалася ў нашых рабят. Я очень довольна результатом. Очень рада за Артема, очень рада за Аню. Впечатления были очень яркие. Во-первых, это необычный опыт и для меня, и для ребят. Оказаться внутри, грубо говоря, в закулисье этой программы. Во-вторых, это очень интересно и увлекательно, потому что игра интеллектуальная. В-третьих, для детей это хороший опыт, независимо от того, какое они заняли место, в каком туре они покинули этот проект, потому что в любом случае понятно, что это лучшие дети страны, самые талантливые, самые умные, просто кто-то, может быть, растерялся, кому-то было волнительно, потому что ты все это делаешь под прицелом камеры. Вот, так что в каком бы туре они ни выбыли, это не имеет значения. Имеет значение то, что они оказались в числе лучших ребят нашей страны. Адзначым, што ў фінал віктарыны трапіў Арцём, і цяпер яму трэба будзе пазмагацца ў інтэлектуальных ведах з лепшымі з лепшых. В понедельник мы снова едем с Артемом на финал. Он попал вместе с ребятами, которые одержали победу в этой игре. Некоторых полуфиналистов добирали по итогам. И я очень рада, что Артем попал в число этих ребят. Мы волнуемся, настраиваемся, готовимся, ждем достойной игры и высокого результата. Удзельнікам праекта неабходна будзе здзівіць сваімі ведамі не толькі аднагодкаў, але і дарослых, якія, дарэчы, знойдуць адказы далёка не на ўсе пытанні. А таму пажадаем нашаму удзельніку поспехаў, лёгкай гульні і годнай перамогі. И даже если на какие-то вопросы